Регионы эпидемиологон уавӕр, уыимӕ медицинон туаггуыр ӕмӕ ӕндӕр заводты арӕзтад. Ацы ӕндӕр ахсджиаг фарстатыл ӕрдзырдтой аппаратон ӕмбырды. Бӕстондӕрӕй радзурдзӕн Калоты Дзерассӕ. Спутник М вакцинӕйы фыццаг парти схӕццӕ республикӕмӕ. 480 дозӕйы сты 12 азӕй 17 азы онг сывӕллӕттӕн. Хӕстӕгдӕр рӕстӕг дихгонд ӕрцӕудзысты медицинон уагдӕтты хсӕн. Дзырдӕн зӕгъӕм, Цӕгат Ирыстоны бӕрӕг кӕнынц вакцинацийы цыд кӕй ӕрхауд. Сергей Меняйло бабар кодта цӕрджытимӕ фылдӕр ныхас кӕнын ацы фарстайы ахсджиагдзинадыл. Уыимӕ цӕст дарын коронавирусы ныхмӕ цы нысангонд мадзӕлттӕ ис, уыдон куыд ӕххӕстгонд цӕуынц, уымӕ. Ӕрдзырдтой медицинон туаггуыр уадзыны заводы арӕзтадыл дӕр. Ныридӕгӕн уал ис инвестор, сбӕрӕг ын кодтой йӕ бынат дӕр, самал кодтой хъӕугӕ ифтонггӕрзтӕ. Заводы руаджы республикӕ туаггуырӕй цух не ййафдзӕн. От поставок пока не отказываемся, и договорные отношения с заводами производителями, у которых кислород брали, пока не прекращаем. До момента, пока значит, сами себя не будем обеспечивать кислородом. Промышленнон куыстуӕттӕй ма иу завод «Кристалл» советон рӕстӕг ам уагътой ӕрхуыйӕ продукци. Сӕрды Сергей Меняйло бабӕрӕг кодта бӕстыхай. Хицауадмӕ ис заводы куыст сног кӕныны фӕнд. Уый ӕддейы ма регионы цардмӕ уадзынц цалдӕр инвестицион проекты. Регионы разамонӕг бабар кодта ацы фарстайы фӕдыл бацӕттӕ кӕнын сӕрмагонд ӕмбырд. Приоритет какой? А. Те, которые мы начали реализовывать в прошлом году и которые сегодня в стадии реализации. Это первое. И надо обсудить и посмотреть с приглашением самих инвесторов, да, чтобы понять, в чем сложности. И понять по срокам, когда. И тогда за каждым этим проектом закрепим должностных лиц, которые не просто курировать будут, да, а отвечать за его реализацию. Второе, те, которые находятся в высокой степени готовности к началу реализации. Но и те, которые мы планируем к реализации, но на сегодняшний момент нам необходимо пройти там инвестсовет, оформить какие-то документы, найти земельные участки и так далее. Сергей Меняйло фехъусын кодта, февралы бӕстӕйы хицауады кӕй ацӕудзӕн ведомствоты хсӕн ӕмбырд. Ӕрдзурдзысты дзы президенты бардзырдтӕ куыд ӕххӕстгонд цӕуынц, ууыл. Республикон хицауады уымӕ хъуамӕ уой цӕттӕ. Там 9 поручений, которые были подписаны даны значит, президентом по результатам личной встречи и два дополнительных поручения. Они вышли. Вот по каждому поручению, уважаемые друзья, конкретно что нами сделано. Потому что адрес, значит, в поручении президента первыми стоят федеральные органы исполнительной власти. И только в двух поручениях мы первыми стоим. Поэтому все зависящее от республики к этому времени должно быть сделано. Республикӕйы сӕргълӕууӕг ма бабар кодта, йе нӕниздзинад хъыгдард кӕмӕн у, уыцы сывӕллӕттӕ бассейны архайынмӕ цы къуылымпыдзинӕдтимӕ сӕмбӕлдысты, уыдон хӕстӕгдӕр рӕстӕг аиуварс кӕнын. Калоты Дзерассӕ, Дзуццаты Бимболат, Ирыстон хабӕрттӕ. Кристаллы фарстайы фӕдыл ма Цӕгат Ирыстоны сӕргълӕууӕг Сергей Меняйлойӕн абон уыд сӕрмагонд кусӕг фембӕлд куыстуаты директорты советы уӕнг Владимир Матюшкоимӕ. Ӕрдзырдтой республикӕйы хӕрзхъӕд ӕрхуыйы рауагъдады фарстатыл. Куыд рабӕрӕг, афтӕмӕй заводы цалцӕггӕнӕн ӕмӕ аивгӕнӕн куыстытӕ кӕронмӕ ӕрхӕццӕ сты. Ныртӕккӕ архайынц ифтонггӕрзтӕ сног кӕныныл. Архайы дзы 19 адӕймаджы. Ацы аз кусджыты нымӕц фӕнд кӕнынц 60-ы онг фӕфылдӕр кӕнын. Владимир Матюшкайы ныхӕстӕм гӕсгӕ хӕрзхъӕд ӕрхуыйы рауагъдад фӕнд кӕнынц апрелы райдайын. Сергей Меняйло фӕнысан кодта, регионы ацы хъуыддагӕн ахсджиаг нысаниуӕг кӕй ис. Йӕ зӕрдыл ӕрлӕууын кӕндзыстӕм завод «Кристалл-ы» куыст регионы разамонӕг сбӕрӕг кодта фарон августы. Уӕд кусӕг балцы хатдзӕгтӕм гӕсгӕ бабар кодта инвестицион проекты план бацӕттӕ кӕнын. Ӕхсӕнадон бынӕтты санитарон домӕнтӕ куыд ӕххӕст кӕнынц, уымӕ Уӕрӕсейы фӕлхасгӕнджытӕм цӕстдарды управленийы специалисттӕ сӕ хъус бӕстонӕй дарынц, бӕрӕг кӕнынц базарадон объекттӕ ӕмӕ ӕхсӕнадон хӕрӕндӕттӕ. Ацы хатт араст сты Мӕздӕджы районмӕ. Домӕнтӕ сты хуымӕтӕг. Маскӕтӕ дарын, дезинфекци кӕнын ӕмӕ социалон дистанци ӕххӕст кӕнын. Рейды хатдзӕгты тыххӕй ме мкусджытӕ радзурдзысты. Ковид-пациентты куы фӕрсай коронавирусӕй кӕм фӕрынчын дӕ, зӕгъгӕ, уӕд арӕхдӕр ранымайынц базарадон объекттӕ. Уый фӕдыл специалисттӕ фыццаджыдӕр сӕ хъус дарынц санитарон домӕнтӕм. Маскӕтӕ ӕмӕ дезинфектор алы егъау дуканийы дӕр ӕнӕмӕнг хъуамӕ уой. Уымӕй уӕлдай уӕлдӕфсыгъдӕггӕнӕн гарз дӕр. Здесь регистрируется термометрия у нас, да? Здесь у нас регистрируется здоров выходной либо отпуск у сотрудников. Далее уже идет у нас то, что вот термометрия идет. Фӕлхасгӕнджытӕм цӕстдарды управленийы амынддзинӕдтӕ Мӕздӕджы дуканиты ӕххӕст кӕнынц. Уавӕр хынцгӕйӕ ӕндӕр гӕнӕн дӕр нӕй. Уӕвгӕ, фӕткхалджытӕн низӕй уӕлдай иварӕй дӕр тӕссаг у. Амалхъом адӕймагӕн 150 000 сомы онг, юридикон бӕрнондзинад кӕмӕ ис, уый та бафиддзӕн 500 000 сомы онг. Закъоны сӕрты дыккаг хатт чи ахизы, уымӕн йӕ объект сӕхгӕнынц. Ацы дуканийы администратор Жанна куыд зӕгъы, афтӕмӕй домӕнтӕ карз сты, фӕлӕ хъӕугӕ. Уже втянулись. Домӕнтыл сахуыр стӕм, пандемийӕ ныр афӕдзӕй фылдӕр хӕссы. Маскӕ скӕн, зӕгъгӕ, куы фӕзӕгъӕм адӕмӕн, уӕд вӕййы ӕмӕ сӕ хызынтӕ дӕр фӕстӕмӕ ӕрӕвӕрынц ӕмӕ ницуал балхӕнынц. Уӕдӕ рейдтӕ дӕр арӕх вӕййы, специалисттӕ адӕмимӕ ныхас кӕнынц. Иу хатт кӕй фӕивар кӕнынц, уыдон дыккаг хатт фӕтк нал фехалынц. Инспектортӕ ахӕм рейдтӕ ӕрвылбон рацӕуынц. Дуканитӕй уӕлдай сӕ хъус дарынц ӕхсӕнадон хӕрӕндӕттӕм. Ам дӕр кусджытӕм ис ӕнӕмӕнг домӕнтӕ. Ӕрбацӕуджыты ӕдасдзинад хынцгӕйӕ маскӕтӕ дарын ӕмӕ санитайзертӕй пайда кӕнын у ӕнӕмӕнг. Прежде чем приступить к работе. Райсомӕй куысты размӕ скӕнӕм дезинфекци, уӕлдӕф ссыгъдӕг кӕнӕм, дарддӕр нӕ тӕвд сбарӕм. Адӕмы ӕрмӕст уый фӕстӕ ӕрбауадзӕм. Ӕмӕ кӕд цӕрджытӕн сӕ фылдӕр санитарон домӕнтӕ ӕххӕст кӕнынц, уӕддӕр фӕткхалджытӕ дӕр разыны. Фӕлхасгӕнджытӕм цӕстдарды управленийы раз ис бӕрнон хӕс адӕмӕн бамбарын кӕнын, ӕнӕниздзинад ӕмӕ цард бахъахъхъӕнынӕн санитарон домӕнтӕ куыд ахсджиаг сты, уый. Постоянно Амынддзинӕдтӕм ӕппынӕдзух ивддзинӕдтӕ хаст ӕрцӕуы. Мах уыцы хъусынгӕнинаг ӕвӕстиатӕй адӕммӕ бахӕццӕ кӕнӕм. Ныртӕккӕ бӕрӕг кӕнӕм ӕппӕт ӕхсӕнадон бынӕттӕ. Се хсӕн куыд базарадон объекттӕ ӕмӕ ӕхсӕнадон хӕрӕндӕттӕ, афтӕ афтектӕ ӕмӕ медицинон уагдӕттӕ дӕр. Уӕлдай ӕргом здӕхт цӕуы скъолатӕ ӕмӕ сывӕллӕтты рӕвдауӕндӕттӕм. Уӕлдӕф сыгъдӕггӕнӕн гарз алы объекты дӕр ӕнӕмӕнгӕй хъуамӕ уа. Ныртӕккӕ Мӕздӕджы коронавирусӕй дзӕбӕх кӕнынц дыууын иу адӕймаджы. Ковид-пациенттӕн та рынчындоны ис ӕрмӕст 60 бынаты. Уый фӕдыл специалисттӕ сидынц ӕдасдзинады домӕнтӕ ӕххӕст кӕнын, дарын маскӕ ӕмӕ адӕм бирӕгӕйттӕй кӕм ӕмбырд кӕнынц, уырдӕм гӕнӕн уӕвгӕйӕ ма цӕуын. Цард бахъахъхъӕнынӕн уый у ахсджиаг. Зӕзойты Фатимӕ, Дзгойты Алинӕ, Гаппуаты Хетӕг, Ирыстоны хабӕрттӕ. Ипотекӕ ныр ис райсӕн электрон хуызы, уыимӕ иу бонмӕ. Уымӕй уӕлдай ныр фадат фӕзынд исбон хиуыл ныффыссын бирӕвӕрсыг центрмӕ ма рбацӕугӕйӕ. Ныхас цӕуы Росреестр ӕмӕ кредитон организациты иумӕйаг проектыл. Йе руаджы ӕлхӕнӕг ӕмӕ уӕйгӕнӕг алы горӕтты куы уой, уӕддӕр дистанцион хуызы сӕ бон уыдзӕн бадзырд бафыссын. Курдиат электрон хуызы бадӕттӕн ис банкты официалон сайтты. Уый фӕстӕ хъӕудзӕн иу хатт ӕрбацӕуын офисмӕ ӕмӕ гӕххӕттытыл къух ӕрӕвӕрын. Хъӕугӕ документтӕ ӕрвыст ӕрцӕудзысты Росреестры управленимӕ. Специалистты ныхӕстӕм гӕсгӕ арӕхдӕр республикӕйы цӕрджытӕ равзарынц ипотекӕ ахӕм хуызы райсын. Также клиент, оформляя данный сервис электронной регистрации, получает дополнительную скидку к процентной ставке по ипотеке в размере 0,3%. Связано с удобством для наших клиентов, скоростью, чтобы они экономили время и могли быть уверены в регистрации данной сделки. Практически 100% принимаемых нами заявлений от кредитных организаций мы по ним осуществляем регистрационные действия в течение 24 часов. Даже удалось этот срок тоже снизить. И сейчас по управлению этот срок составляет 10-12 часов. Уӕрӕсейы хицауад Цӕгат Ирыстонӕн хӕстӕгдӕр ӕртӕ азы рахай кӕндзӕн 120 милуан сомы ӕнцон ӕмбырд кӕнӕн ӕмӕ ӕнцон архайд чи у, ахӕм спортивон фӕзтӕ саразынӕн. Уый тыххӕй сӕрмагонд бардзырд бафыста бӕстӕйы хицауады сӕрдар Михаил Мишустин. Фӕрӕзтӕй 20 милуан сомы республикӕ райсдзӕн ацы аз, 60 милуаны иннӕ аз ӕмӕ 40 милуан сомы 2024 азы. Архайд цӕуы «Бизнес-спринт», зӕгъгӕ, федералон проекты фӕлгӕты. Ӕнцон ӕмбырдгӕнӕн ӕмӕ спортивон фӕзтӕ фӕзындысты нӕ бӕстӕйы регионты. Ӕдӕппӕтӕй сӕ арӕзтадӕн рахай кӕндзысты 9 миллиард сомы. Бынӕттӕ дзуапп дӕтдзысты нырыккон домӕнтӕн. Алы ӕрбацӕуӕгӕн дӕр фадат уыдзӕн хибарӕй тренировкӕтӕ кӕнынӕн. Ахӕм ногдзинӕдтӕ ӕнӕмӕнг стыр ӕххуыс уыдзысты цӕрджыты спортыл ӕнувыддӕр кӕнынӕн. Уӕрӕсейы пенсион ӕмӕ социалон фӕдзӕхстады фондтӕ фидӕн аз баиу кӕндзысты ног уагдон Уӕрӕсейы иумӕйаг паддзахадон ӕнӕбюджетон социалон фонд. Уыимӕ гражданинты бартӕ хъыгдӕр не рцӕудзысты, хъахъхъӕд цӕудзысты бӕстонӕй. Фонды архайд бӕрӕг кӕндзӕн цӕстдарӕн совет. Йӕ хыгъды авд адӕймаджы. Уыдон сты профцӕдисты, куыстдӕтджыты, паддзахадон думӕ, Федерацийы совет, хицауады уӕнгтӕ ӕмӕ иумӕйаг фонды сӕрдар. Ног уагдон уыдзӕн Уӕрӕсейы хицауады дӕлбар. Тарскӕйы полигоны ацыдысты фӕндзай ӕстӕм ӕфсады ахуыртӕ. Артиллерион дӕлхайӕдтӕ мӕнг знагӕн радтой аккаг ныхкъуырд. Ныхмӕлӕууӕджы командон згъӕрфидар пункттӕ ныццагътой дыууын километры дӕрддзӕгмӕ. Хӕххон уавӕрты ахуырты архайын ӕнцон хъуыддаг нӕу, фӕлӕ ӕфсӕддонтӕ сӕ размӕвӕрд хӕстӕ ӕнтыстджынӕй баххӕст кодтой. Ахуырты сӕйраг нысан – Хуссар ӕфсӕддон зылды ӕфсады цӕттӕдзинад сбӕрӕг кӕнын. Хип-хоп Осетия, зӕгъгӕ, документалон киноныв дарддӕр исынц Дзӕуджыхъӕуы. Ӕвдыст дзы цӕуынц нӕуӕдзӕм азты музыкалон культурӕ. Бӕлвырддӕр та ирон хип-хопы бындурӕвӕрджыты хъысмӕт. Дыууыны фондз хъайтары. Алкӕмӕн дӕр дзы ис йӕхи сценарий музыкалон карьерӕйы. Киноныв исын райдыдтой ивгъуыд азы кӕрон. Проекты автор Джиоты Людвиг йӕ документалон нывы тыххӕй 2000 фыццӕгӕм азы фехъусын кодта фӕсивӕдон фестиваль Таврида арты. Рамбылдта грант 700 000 сомы. Апрелы Мӕскуыйаг кинотеатр октябры ӕхгӕд хуызы равдисдзысты киноныв. Фӕстӕдӕр ӕй фенӕн уыдзӕн Дзӕуджыхъӕуы дӕр. Истории людей, которые стояли у истоков зарождения этой культуры, и люди, которые сейчас продолжают делать эту культуру, расскажут нам о том, как они попали в мир хип-хопа, как они начали этим заниматься. Соответственно, истории очень интересные, очень по драматургии я скажу, что они не уступают ничем западным. Вот. И это все будет у нас сопровождаться видеоархивами, это у нас будет сопровождаться граффити. В основном средства были потрачены на приобретение техники. Но скажу, что фильм далеко вышел за пределы этой суммы, почти в два раза, потому что очень много непредвиденных затрат. Мы делали экспедицию в Москву, мы там снимали наших ребят, у которых не получилось приехать сюда. Ууыл нӕ программӕ кӕронмӕ ӕрхӕццӕ. Бӕлвырддӕр хабӕрттӕм кӕсут нӕ сӕрмагонд сайт Ирыстон ТВ-ы зӕгъын ӕнӕниз ут ӕмӕ нӕ ног фембӕлдмӕ.